Вӗрентӳ ҫурчӗсенче сирпӗнекен хатӗр. Ҫапларах хыпар ҫитме пуҫланӑ паян шкулсенчен. Черетлӗ суя хыпар – чӑн пулӑм е такамӑн ӑнман шӳчӗ. Ҫитнӗ хыпара шута илсе йӗрке хуралҫисем ҫула тухнӑ. Шупашкарти 18 пӗлӳ ҫуртӗнче тата муниципалитетри 2 шкултан ӑс пухакансене васкавлӑн пӳлӗмсенчен илсе тухнӑ. Тӗп хуламӑрта шкулсенче сирпӗнекен хатӗрсем тупнӑ тесе палӑртакан шӑнкӑравсем ҫите пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗри 27-мӗш шкул. Кунта та ҫак самантра ачасене ашшӗ-амӑшӗсем илсе каяҫҫӗ. Камсене ашшӗ-амӑшӗ килсе илсе ӗлкӗреймен, вӗсене теннис шкулӗнче ҫак самантра вӗсем ӑшӑнаҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсене кӗтеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ палӑртнӑ тӑрӑх тата вӗрентекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, шкултан вӗсем васкавлӑн тухма пултарнӑ. Шел те, хӑшӗ-пӗрисем сумкисене е тата ытти тӑхӑнмалли япаласене илсе ӗлкӗреймен. Ҫавӑнпа та ҫак самантра пурте ӑшӑнма теннис шкулне кӗрсе тӑнӑ. Вӗрентекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем шкултан тухмалли хыпара лӑпкӑн йышӑннӑ, чышкаланмасӑр, шикленмесӗр аслисене итлесе шкул ҫуртӗнчен урамалла утнӑ. Вӗрентекен ашшӗ-амӑшӗн ушкӑнӗнче эвакуаци иртни ҫинчен ҫырса хыпарларӗ. Васкаса 15 минут хушшинче шкула ҫитрӗм. Ачасене киле илсе каятӑп. Шӑнкӑравсем пулнӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче темиҫе шкулта ҫапларах лару-тӑру тенине вуларӑм. Ачасен сывлӑхӗнчен хакли нимӗн те ҫук, аслисем вара вӗсемшӗн яваплӑ. Вӗрентекенсем яваплӑха туйса ачасемпе аслисем ҫитичченех пулчӗҫ. Кӗҫӗнреххисене лӑплантармалла та пулнӑ. Палӑртса хӑвармалла, суя хыпара пула Шупашкарти иккӗмӗш лицейра та кулленхи йӗркене пӑсса ачасене уроксенчен хӑтарма тивнӗ. Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин, ҫавӑн пекех шалти ӗҫсен министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх, суя хыпар саракансене тупса палӑртӗҫ, явап тыттарӗҫ. Ҫак самантра Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем, йӗрке хуралҫисем кашни вӗрентӳ ҫуртӗнче ятарлӑ ӗҫсемпе тӗрӗслевсем ирттернӗ. Сирпӗнекен хатӗрсем тупман. Ачасем вӗренӳ ӗҫне малалла тӑсма пултараҫҫӗ. Шел те, юлашки вӑхӑтра Раҫҫейри шкулсем тата вӗрентӳ ҫурчӗсем ҫине тапӑннӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Ҫакна май шкулсенче ачасемпе хӑйсене ҫак ларура мӗнле тытмаллине час-часах сӳтсе яваҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.